Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kunhlungulo ye-SABC eAukland Park eGauteng nazi eziphambili. You can clearly see that the section that deals with the particulars of the seller, Mr. Matlala has completed that section. Yes, I've said this. I agree. These are the documents. Yes. Usekela mkomishinala onqunyanyiswe wamapolisa kamasipala waseGudulweni umnumzana Julius Mkhwanazi uvume phambi kwekomishoni yophando kaMadlanga ukuba waba nesandla ekubhalisweni kwezithuthi zikaVusimuzi Kate Matlala phansi kwesebe lesipolisa. Uza kubanjwa olunye uvotyala ngaphambi kovavanyo tyala ngenzida badela ukuqhwesha kwaThabo Bester ngomso njengoko uBester noGqirha Magudumana ngaphambili bevakalise imiba esalengalengayo nokuba nefuthe ekuxoxweni kwetyala. Kwezemidlalo seyifikile eWashington eMelika indebe yehlabathi yeFIFA ijikeleziswa kweminye imibandla ebaluleke kwesi sixeko phambi kokuthelekiswa kwamazwe kulungiselelwa indebe yehlabathi kunyaka ozayo. Kolweno kapha ekhaya ndingaphosanga maseko Madikawulendi warhuqa. Usekela mkomishinala onqunyanyiswe wamapolisa kamasipala uMbaxa waseGudulweni umnumzana Julius Mkhwanazi uvume phambi kwekomishoni yophando kaMadlanga ukuba waba nesandla ekubhalisweni kwezithuthi zikaVusimuzi Kate Matlala phansi kwemetro nakubene bekhe wakhanyela. Kodwa uMkhwanazi umile kwelokuba ayinguye owafakela iblue lights kwizithuthi zalo somashishini usesithatheni. Ukanti uMkhwanazi usaqukumbela ubungqina bakhe kulindeleke abuyele kwikomishoni kunyaka uzayo. Xeshikweni exinwe ngemibuzo kule komishoni ngenkqubo eyalandelwa ngethuba kwakubhaliswa izithuthi zikaKate Matlala phansi kwe-EMPD, umkomishinala Mkhwanazi uvumile ukuba inene wadlala indima kubhaliso lwazo. You can clearly see that the section that deals with the particulars of the seller, Mr. Matlala has completed that section. Yes, I've said this. I agree. These are the documents. Yes. So you would have obtained this from him? Yes, I've said so. And taken them to Christine? Yes, yes. No. When we were there, he said I've obtained from him. Yes. So that the Christian can start registration plates. And I agree on that. Commissioner Mkhwanazi, I agree. I've owned a vehicle before and I've transferred a vehicle to somebody else before. Now, on these papers, I agree on that. You need these documents to Yes, facilitate the transfer. yes. And these documents you would have obtained from Mr. Kate Matlala. Oh, yes, this And is so. you would have then given them to Christine as part of the bundle that he needed. Ubuzwe ngelitsolileyo ukuba uMatlala wayekhe amthijize ngemali kusinina. Have you ever received any money from Mr. Vusimuzi Matlala, or him personally, directly, or any of his companies? No, but It's a yes or no. The part just might be interesting. no, let me say. Okay, I'll allow you the but. Let me relate the relations. Yes, we had dinner, we had lunch, suppers. In fact, we're talking now. You see, sometimes he'll give me money for petrol, or sometimes he'll borrow money from me. Saying I'm mali petrol. Umkomishinala Mkhwanazi uphinde wavuma ukuba uMatlala wamncedisa ngemali ukungcwaba isizalwane sakhe. Let's say it may be 20 or 50 there. Yeah. He assisted me there. I don't want to lie. I was able to bury one of my siblings. Kweyonke lenqulethu nezivumo azenza phambi kwale komishoni, umkomishinala Mkhwanazi uthi yena umsulwa akanatyala. Ikomishoni iyaqhuba. Obebhala kwindaba ze-SABC, Dinkundimphiwe Gift Nongqotho, ndiseGauteng. Olunye uvotyala ngaphambi kokuxoxwa kwetyala ngenzina badela ukuqhwesha kwaThabo Bester lumiselwe ingomso umhla wesihlanu kule miyoko inkundla ephakamileyo yaseFreystata. Kwiseshoni edluleyo bobabini uBester natyholwa nawo uGqirha Nandipha Magudumana baxelela inkundla ngemiba isalengalengayo nenokuba nefuthe xa kuxoxwa ityala. Ngosuku lokugqibela eyayihleli ngalo inkundla ephakamileyo yaseFreystata phambi kwekhefu kwakukho imiba eyayisalengalenga nekwakudinga ukuba iqosheliswe ukuze inkundla iqinisekise ngenkqubela phambili elityala.
Oku ke kuya kunika inkundla umhlahlandlela wokumisa usuku lokuqala ityala okanye iphinde ilimise kwakhona kuhlale olunye uvavanyo laphambi kwetyala. Igqwetha likaMagudumana lixelele inkundla ukuba basalinde isigqibo senkundla yomgaqo-siseko kwisibhono sabo. uMagudumana ufuna ukuba ukubonjwa kwakhe kwilizwe laseTanzania kubonwe ngokungekho mthethweni. Uyokucela idarhu ke kwinkundla yomgaqo-siseko emva kokuba isicelo sakhe sakhatywa inkundla ephakamileyo yezibheno. Gleaning from the record, you would notice that on the previous appearance, we made the same submissions that we are waiting directions. And even today, the status quo remains. uBeste nophinde kwakhona washisha amagqwetha usenezicelo ziliqela ezingekaqosheliswa neziquka ukucela umngeni kwimigaqo yokuvalelwa kwakhe. If there can be communication sent to Constitutional Court, there can be communication sent to Motion Court in our application so that we finish with these things, we are able to proceed with the trial. Because the country is waiting to hear the truth and we want the country to know the truth. Eyona ngxoba kaxaka ke apha isekukudlana indlebe kukaBeste namagqwetha akhe amatsha kwelityala. Oku ke yenye yengxaki ebethe waziphawula uJaji Lani Opperman ngelixa ebevele phambi kwenkundla lokaBeste. Lo mfo wakwaBeste uthi akanikwe xesha laleneyo lokudibanisa amehlo namagqwetha akhe. I cannot interfere with that. It's your decision, but it is in the interest of justice that they consult today and that they do their consultations properly. I will then make the call and I will make the order that you make the accused number 7 available until 2 o'clock. Okokuba kuhambe kakuhle ngomso kuseshoni phambi kwetyala, usuku lokuhlala kwetyala likaBeste kungamiselwa ikota yokuqala kunyaka ozayo. uBeste, uMagudumana kwakunye noZandamoyo basaqambele ngenqindi kwanongqongqo ngelixa abanye abatyholwa bengaphandle ngebheyile. Umasipala eKing Sabata Dalindyebo eMthatha eMpuma Koloni uchithe imali efikelela kwi-75 million rand ukuthenga izixhobo zokulungisa indlela eziquka ogandaganda nezikandla phakathi kwezinye ezakusetyenziswa ukusisa inkonzo kubahlali baseMthatha naseMgqanduli. Abahlali banethemba lokuba ezi zixhobo zizakusetyenziswa ukulungisa izityalanto iindlela zasezilalini ezinobungozi kubaqhubi. Iindlela zisoloko zingumngeni omkhulu ngakumbi ezilalini ngaphantsi komasipala waseKing Sabata Dalindyebo ikwaseso. Kodwa ngoku lo masipala uthenga izixhobo okholwa ukuba uzokwazi ukumelana nomngeni okohloka kwendlela. Abantu banethemba lokuba idolophu izohlala icocekile, kungabikho mingxunya edolophini, kubekho nokhuseleko. Akukho enough kodwa okuncinci sinako sikwazile ukuza nale fleet siyizisa ukuba isincedise kwimigomo esinayo as a council ekuncediseni ekwenzeni service delivery kwi-community nokuthetha ngendlela nokuthetha ulwaphulomthetho nokuthetha ngokuklina idolophu zethu. Oosomashishini bathi banethemba lokuba ezi zixhobo zizawukwazi ukuba zixhamlise abantu balapha ngendlela ekholisayo. Sinendlela phaya ezingakrwelwanga phaya ekuhlaleni, so thina singoosomashishini sizawuncediseka kakhulu nakwicala le-construction. Sizawuba nalo igalelo, sizawufumana imisebenzi apha eKSD. Nakweli cala ke ngule kwe-security, u-safety and security, sesibonile ke ukuba apha endleleni zethu apha edolophini ii-car guards zikhona. Abahlali baseMthatha bathi bafuna ukubona imeko yendlela yococeko ngakumbi eMthatha. Sinethemba mhlekazi because ke kungathengwa le fleet because kubona i-challenge as they were always saying ntoba ingxaki yabo yilento ye-fleet. Into I think izawusincedisa loo nto nakumgangatho wendlela mhlawumbi uzawutshintsha but ke siyabona baqalile wena. Bambi abahlali basezilalini kuyanyanzeleka ukuba bazenzele iindlela kunye neebhlorho khona kuze abantwana bakwazi ukuya esikolweni. Kuward 22 eXhorhana abahlali bazenzela ibhlorho kodwa banethemba lokuba ezi zixhobo ngoku zizawukwazi ukuba zibancedise eqinisekiseni ukuba bafezekise amaphupho abo
Ndinkululeko Unyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Sihlabele mgamane ndaba zethu. Umongameli Cyril Ramaphosa udlulisa amazwi ovelwano kusapho nezihlobo zalo wayesakuba ngumkomishinala werhente eqokelela irhafu iSARS ongasekhoyo uOpa Magashula osutywe kukufa eneminyaka engama-63 emva kwengulo ende. Umfi uMagashula wayebambe esi sihlalo somkomishinala wakwaSARS susela ngoJulayi 2009 ukuya kuJulayi 2013. Umongameli Ramaphosa umchaze umfi njengenkokheli eyayibalasele neyinovelwano. Kwingxelo umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise amazwi ovelwano kusapho lakwaMagashula kubahlobo nakoogxa lowo besakuba ngumkomishinala wakwaSARS ongasekhoyo uOpa Magashula. Umongameli uthe uMagashula wanikezela ngobomi bakhe ukuphuhlisa uqoqosho nokukhuthaza ushishino kweli lizwe loMzantsi Afrika. Woleke ngelithi umfi wakhokela iarhente yele eqokelela irhafu ngexesha elibaluleke kakhulu ngelixa uqoqosho lweli lwaluchatshazelwa kukudodobala koqoqosho kwihlabathi jikelele ngo-2008 kwaye uMzantsi Afrika wawudinga iziseko zokumelana nokusingatha indebe yehlabathi yebhola ekhatywayo yango-2010. Ikomiti yezothutho eMntla-Ntshona igrogrisa ngokuvula ityala lolwaphulo-mthetho imangalele umhlangulo weshishini nabotyala-imali kwezothutho eMntla-Ntshona ngokungahlawulwa kwabasebenzi abathutha abakhweli phakathi kwaseRhawutini naseMntla-Ntshona. Abasebenzi bachithe ixesha elide bekhala ngokungahlawulwa kwemivuzo yabo. Umsantsa phakathi kwesebe lolawulo lwezothutho kunye necandelo lokuhlangulwa kwamashishini uye wanda nangakumbi njengoko bengavisisani. Ngoku abezomthetho bathi amanyathelo aqatha aza kuthatyathwa ukuba isimemo sabo asihlonitshwa. We invited you particularly because there's a case you'd remember that has been opened. So you also need certain information from Mr. Sammons, obviously, so that you can proceed with that. So I felt it will be important. So we'll definitely announce the new date and also inform you as well on time. Abasebenzi bakwafuna impendulo malunga nendlela imali yerhafu esetyenziswa ngayo. We want answers on what happened to the money of the people of the Northwest, straightforward. So that's what this session is all about. I'm quite concerned if there was a challenge of saving the two parties or the parties who were supposed to appear before this committee. Was it the challenge with locating them at their workplace, meaning that where their offices are located, or themselves as home bodies? We are not here to play. We are not joking when we come here. They must respect our time. We've got serious responsibilities to execute as elected representatives. Kwaye ikomiti izimisele ukudibana kwakhona ngaphambi kokuphela kwale nyanga. We are sitting with workers who are not going to have a nice Christmas because they are not paid. And we need a man who is in charge of the funds of this entity to come and account. Umhla ochanekileyo wendibano elandelayo awukabhengezwa. Njengoko ingingqi yasecawa kumasipala waseSarah Baartman eMpuma Koloni iyenye yemimandla ithwaxwa intswela-ngqesho kulutsha kunye nentlupheko, inkampani iLudivision izinikele kukhawuleleni le meko. Minyaka le kampani yenza umnyhadalo womculo i-Ecawa Music Festival nethi iveza amathuba emisebenzi ze imali eyenziwe kuwo inceda amakhaya nabantwana bangathathi ntweni. Ukanti ke ukungena nzulu kulo mba sikhwebe umququzeleli walo mnyhadala uSiyabulela Matyo asityebisele banzi. Masikwamkele Siyabu. Khawutsho uvela phi lo mbono? Nkosana ngondamkela inkosi ethu SABC News ngondamkela. Tata youth yethu ayiphangeli. Ihleli nje elokishini. So xa sisenza ezi festival si create more employment for bona into yoba mabaze bazosebenza. So xa sisenza lo music festival ke uyancedisa ke kune unemployment yethu and also ke ngiyibringa ne economy kuSarah Baartman district as a whole and also ke ngokubringa ne economy especially kuMakhanda and ePort Alfred during December. Khawutsho Siyabulela kanye ngawaphi lo mathuba nithi niwaveze pha eSarah Baartman? Tata sine beneficiaries which is the SMMEs, the community, the artist. The artists benefita zona ngoya staging, the share stage with national artist zibhadaleke. SMMEs zona zisinika intente, zisinika toilets, ziyabenefita nazo. I-community sithatha la unemployed youth, sithathe sisebenzise, siyenze ushers,
siyenze i-cleaners, siyenze i-promoters ukuze bakwazi ufumana. And ke ungayijongi kancinci loo nto ngoba if uyijonga in the long term legacy ye-music festival, xa uphangela kuMakana Music Festival okanye eCawa Music Festival, uyakwazi uyifaka kwi-CV laa nto. Uhambe uyofuna umsebenzi. So it's a long term. Singayijongi kuba sithi zi-festivals zi-short. It's a long term. Yes. Khawusixelele banzi ngalo mnyhadala uza kuba phi nini? Lo mnyhadala lona uzaba se-Port Alfred nge-24 kaDisemba eNdlambe Municipality. Omnye nge-15 kaDisemba eMakana Municipality, iMakana Music Festival. Yes. Okugqibela khawutsho amatikiti afumaneka phi eyimalini awaduri mhlawumbi? Amatikiti afuna ukhomba itikiti 120 ngoku as we speak. 120 amatikiti ayafumaneka ndawo yonke. Kakhomba itikiti abantwana nabantu abakhulu. Abantwana abafuneki because asibafuni into engango age kulenanzeka kule show. And wesiba wena mntatami into yoba thunela nguThixo apha namhlanje. Ngoba kaloku sizoshaya ikhwelo lithi abo bangathatha intweni mabaze ngoba sabanceda apha. Sizowakha ubuntu nabo ngoba understand into yoba sine 25 ke Christmas abantu abangathatha intweni. Sinabantwana kufuneka benxibe izihlangu zesikolo abangathatha intweni. Ezishow ke ziyasincedisa uthenga izihlangu zabo. Nabo bangana wheelchair bahlele ezindlini bangakwazi uhamba bayancedakala kulento. So amatikiti anga ishow ayasincedisa into yoba ke nophi umuntu onayo imali angaza ishowini makalithenga itikiti. Sibamba ngazibeni nemntanje nakamso. Enkosi. Isebe lamagqala omkhosi lisungula inkqubo yokuhlola amagqala acinyelwa amaqeqeqi. Le nkqubo iquka ukucocwa kweenkcukacha ezigciniweyo ze kukhuzule abo baxhamla ngobuqhophololo kweli sebe. Le nkqubo iqhweli sebe yenziwe eMntla Koloni kweziveki ezimbini kukwakhangelwa amajoni adlelwe indlala. Amanyathelo aphansi phezulu nokuqinisekisa ukuba abathi baqina umqolo besilwa kwisebe lomkhosi weli baxhamla oko kufanelekileyo. Icandelo lezicwangciso noqinisekiso lweenkcukacha zamagqala omkhosi i-DVCE lilungiselelwe abantu abathi bashiywa kwesinomhlwa ngokuphathelene nenzuzo zabo. Kambe ke eliqela lelicandelo lithi le nkqubo iza kuqinisekisa ukuba izixa zemali zibekwa bucala ukuba zifunyanwe ngabafanelekileyo. The purpose is to ensure that we have got a credible, reliable data, which will then enable the Department of Military Veterans to budget properly. Kananjalo ayingabo bonke abathe bafika abaye bafaneleka ngokwezicwangciso zokuxhamla. Abanye abathe baba yinxalenye yamaphiko ezopolitiko afana ne-Azanian People's Liberation Army bathi mabanikwe imali yabo. Lo gama ababhalisileyo bazityande igila ngale nkqubo. The intention is good. To be quite honest with you, I told them that I was a Kori, I was more on the political side than the military side. So they've been very candid with me. We are here for the formality only. We know we won't receive or benefit anything, maybe the ones with higher positions only. I was not satisfied with the treatment. The process was grossly unfair, whereby I felt I was treated like somebody who doesn't deserve appreciation. Ukanti ke eliphulo likazwelonke lokuqinisekiswa kwababe ngamagosa omkhosi weli sele liqukunjelwe eFreystata, eMntla Ntshona, eGauteng naseLimpopo. Ukanti njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli ezobuchwepheshe uSandile Hlangane esakumncambazisa ngezamaqongo onxibelelwano. Mqathi masikwamkele khawutsho into nenkqenkqeza phambili kumaqongo onxibelelwano. Ngosibhele sizawuyazi ukuthi iCommission isaqhuba ngamadlanga. Eyona ndibangela uba mayitrend okanye beyona trend isahamba phambili ayikokuko ukuba ze ngaba bantu bavela phambi kweCommission. Abantu abaninzi abasothuki ngaba bantu ngoba bavela phambi kweCommission, asisabothusi kwaye neendaba zithethayo, kodwa abantu bathetha ngento ethi siyayibulela iCommission ukuthi isixelele ukuthi kanti sintyumpa-ntyumpeka ku-corruption engaka. Yinto abavuyisayo kakhulu abantu, kodwa kuza kukhumbula phela ukuthi
uyabona beyivuyela nje abantu bathetha ngento ethi kuza kwenzeka ntoni emva koko ngoba bathi abantu ezi commissions azinamazinyo. Okwesibini ke Bhele into yokokuba abantu ba-appreciate ukuthi okanye babulela into yokokuba asisekho isidingo ukuba mabavule i-TV. Umntu uthi eseteksini esetreyinini nakweyiphi na imode i-transport eyisebenzisayo abeyivule uTikTok ebukele le commission. Yile nto ke ii-broadcasters ezifana ne-SABC nazo zithatha le content zihambe zoyifaka kuTikTok ngoba ziyayazi ukuthi kulapho abantu bafumaneka khona. Okwesibini yi-trend kaMange. uMange ke yi-artist ekwayiyo ne-activist, umntu olwela amalungelo abantu kangangobana wabhenwa kwilizwe laseKenya, uhlala eAmerica. I-account yakhe nguMeta kaFacebook ne-account yakhe kaX bayiblokile ngenxa yento yokokuba into azithethayo ke urhulumente uthi azihambisani neento zikarhulumente. Sizawuyazi ukuthi ke kumazwe aseAfrika amanintsi iyavalwa i-internet ngenxa yezi zinto zenziwa zezi-activist ke. Ungomnye wabantu ke abavalelwe ke i-account yakhe. Abantu ke bakhalazela loo nto becela noMeta ukuthi ke mabayivule le account ngoba uzawuqaphela ukuthi ke okanye uzawukhumbula ukuthi namazwe afana noomaZimbabwe nazo ezi-activist isenokwenzeka nakuzo loo nto leyo, njengokuba amanye amazwe ke aseAfrika ezawuba ne-elections. Okokugqibela ngokukhawuleza ke Bhele, kunetrend ehamba phambili nayo ke eyesithathu kuthiwa yi-Wednesday. Abantu abanintsi ke bathi badiniwe zezi zinto ze-politics, bayibiza ngoba yi-fatigue ngesilungu. Bathi ke ngale trend ithi Wednesday yiza wena nguBhele uba uqale ibhizinesi okanye ishishini lakho uzosixelela ukuthi lifumaneka phi ishishini lakho, uthengisa ntoni, sizokwazi ukuxhasa. Abantu ke bayaxhasana ngezo zinto abazenzayo ku-social media Bhele ngenxa yexesha ke masibulele. Sochubeka uMpondomzi. Kwezemidlalo seyifikile eWashington eMelika indebe yehlabathi yeFIFA ijikeleziswa kweminye imimandla ebalulekileyo kwesi sixeko phambi kokuthelekiswa kwamazwe kulungiselelwa indebe yehlabathi kunyaka ozayo ozakwenziwa ngokuhla kwangomso. Kuboniswe ngayo le ndebe kwiziko iJohn F. Kennedy for the Performing Arts apho umakhwekhwethe webhola ekhatywayo uRio Ferdinand namagosa eFIFA amkela abamajelwe ndaba bekrotyiswa ngokuma kulindelwe kwitumente yonyaka ozayo. Owayeyikapteni yeNgilane uRio Ferdinand uvakalise imincili anayo ngoku alungiselela ukuthelekisa amazwe ayi-48 ebambisene nomsasazi owaphumelela imbasa ngokuhlwa kwangomso uSamantha Johnson. Baza kubambisana nothotho lwezangqa zabadlali beentlobo ngeentlobo zemidlalo yehlabathi kuquka umakhwekhwetha we-NFL uBrady, umdlali webasketball uShaquille O'Neal, uphopho wehockey uWayne Gretzky. It starts getting tasty, it starts getting tantalizing, and you can start really feeling where we're going to fit out. Look at the route to the final, like semi-finals, the quarter-finals. So all of those aspects really start from here up on this stage. So I can't wait. Kananjalo izihlwele eziza kuzimasa umsitho wokuthelekiswa kwamazwe ziza konwatyiswa ngamagcisa afana noAndrea Brosley, uRobbie Williams namanye. Ukuthelekiswa kwamazwe ayi-48 okokuqala kwindebe yehlabathi eza kusindlekwa ngokubambisana iMelika, iCanada neMexico ukuqala ngomhla we-11 kuJuni ukuya kowe-19 kuJulayi 2026. Kambe ke imidlalo iza kudlalelwa kumabala ayi-16 kuquka kwamathathu eMexico nemibini eCanada. Kuza kubakho iigroups ezili-12, igroup nganye inamaqela amane. Ukanti ke ibafana ikuport 3 equka iNorway, iScotland, iYiphutha, iAlgeria, iTunisia, iIvory Coast, iPanama, iParaguay, Uzbekistan, iQatar neSaudi Arabia. Makube Xusi kubehele.